Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mas Koko 76. Baik teman-teman, apa kabar untuk semuanya? Semoga kita senantiasa dalam keadaan sehat walafiat dan dimudahkan segala urusannya ya. Baik, video kali ini adalah lanjutan dari video yang kemarin itu ya, yang repair body Hino 500, yang mana tahap pertama proses pembongkaran ya, kemudian ini tahap kedua nih proses pemasangan, jadi termasuk pemasangan kaca dan pintu ya. Three, two, one.
Oke, siap. Nah, mantap. Tolong aku. Sedikit lagi, guys. Kurang ke kiri lah kira-kira. Udah. Ada. Baik teman-teman. Sekarang tinggal proses pemasangan ini ya, plafon, kemudian panel-panel di interior dalam kabin ya. Nah, ini nanti untuk pemasangan pintu kita pasang di bengkel sebelah sana ya, karena kemarin proses pendempulannya di sana. Nah, ini penampakannya dari dekat Hino 500. Jadi kita booster tadi energy drink. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton dan tetap saling support dengan cara like, komentar, dan subscribe tentunya. Baik teman-teman, perbaikan Hino 500 FM 260 JW sudah selesai ya. Nah, tinggal proses pengecatan. Nah ini spion baru, mangkok spion baru, kemudian kaca pintu baru. Nah ini handle pintunya belum ada nih, belum datang, masih di order ya. Nah itu kaca depan juga baru, arah kacanya juga baru. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat dan menginspirasi ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe serta lonceng. Terima kasih.